Kondangan orang punya duit lagi. Duit tinggal 2.000, 2.000-nya ini. Diapain ini duit 2.000? Udah kucel. Udah. Rep. Ya. Sekarang binatangnya apa binatangnya? Binatangnya larinya cepat. Larinya cepat. Ya. Apalagi? Di sininya jeruk nipis. Jeruk nipis asem tuh jeruk nipis. Iya tuh. Larinya cepat asem. Iya. Apa ya? Maling kali, maling ya? Maling. Bebek 75. 75. Iya. Ini ngomong-ngomong kita ngecek kalau ada kopi rokok apa? Ya, gua lagi kosong. Kosong baik sih, gua mah tegasnya ampun kalau sama gua. Ya, belum turun kencang gua. Ini belum cair. Beli kopi. Wih, lu banyak ini. Kan man, lu jangan salah sama gua. Biar gua ngecek enak, HP tinggalin, gua punya HP kan, parah amat lu. Kopi apa ini lu? Kopi sama rokok, udah habisin aja, udah jangan kasih sisa ya. Oke, siap dah. Buru-buru. Ya. Asem banget perut gue nih. Oke. Jangan lama-lama lu. Cak. Buset, emang medi datang, assalamualaikum kagak apa kagak? Minjemin duit apa? Ya elah, minjemin duit apa penganggur? Oh, gua bingung nih besok buat kondangan gua. Kondangan di mana? Kondangan mulu perasaan saban hari. Buset, gua bingung banget ini, kagak punya duit pisan. Ya ngecak juga ngacak-ngacak baik. Ngecak apa lu? Togel. Togel. Ya, iya bang, lumayan kalau tembus nih. Gua ada duit 2.000 ini. Bisa itu, cari 2 juta. Wah, yang bener lu. Seriusan? Mau masang ora? Lu pasangin dah. Angkanya berapa ini? Gua ada angka nih gua nih. Berapa? 33. 33. 07. 07 nih kalau tembus bang 2 juta nih, lumayan. Yang bener apa lu? Iya, saya juga mau masang ini. Udah ya. Mumpung setengah jam lagi nih Bang Bilal tunggu sini ya. Iya. Saya mau masangnya nih. Serius lu? Oh iya, sekalian tadi si Bre saya suruh beli kopi, lama bener. Iya, Tunggu dah. di sini, tunggu ya. Iya. Jangan lama-lama. Iya. Cepetan lu ya. Siap. Iya. Lah, kemana abang gua ya? Dari sore ini merat. Udah pulang-pulang. Het dah, nyari kemana gue nih orang? Abang juga orang tahu di mana dia ini. Aku cari dulu. Siapa tahu be ketemu di jalan. Sono apa sono dia ya? Ah, sampai. Set deh. Lama banget sih si Ican. Dari tadi gue nungguin kagak nongol-nongol. Tembus kagak nih gue nih ya? Aduh. Lah, si Icang berubah jadi Bang Debleng. Iya, gue nungguin si Icang dari tadi kagak nongol-nongol. Gue masang lumayan kan kalau tembus 2 juta itu duit gua, 2.000 jadi 2 juta. 2 juta? Lah iya. Udah tembus belum? Gua mah gua dari tadi ngarep-ngarep ini kagak nongol-nongol itu bocah. Ngopi dulu, Mantep rokok. ini. Waduh, Sambil emang nungguin si kebeneran Icang. ini. Gua pengen buat ngopi dari tadi guyup dulu ya. Iya boleh. Boleh guyupan, mantap mantap. banget ini, bro. Rokok. Aduh. Beneran buat ini. Emang gua lagi bokek. Kalau punya duit 2.000 gua pasangin tuh tadi. Tembus. Gua mudah-mudahan aja nih tembus nih 2 juta. Jangan lupa ya bagi-bagi ya. Tenang baik. Nanti gua bagi lo buat beli terasi. Terasi? Emang kita orang nggak ada nyambel. Deh, yang bener baik. Ya, lumayan kan. Bang Debleng. Yo. Kira-kira si Icang bawa HP saya lah ya? Bawa. Saya mah takut bahaya ya kalau HP saya dibawa sama dia. Kagak, orang kita tadi juga masang togel. Masang togel? Masang. Gue juga masang 2.000, murah-murahan aja. Gue dapet 2 juta. Lumayan. Yang bener. Iya. Kang, ada di mari. Buset, lu pakai nyusul lagi lu. Saya cari ke sono ke sini, ada di mari. Ngapain di mari? Wah, Gua mah masang togel gua. Urusannya beda nih kalau dia datang. Saya mau minta duit. Waduh, gua kagak gableg duit gua. Udah ya. Mana? Saya pamitan dulu nih, mata saya ngantuk. Besok mau ngojek saya. Mana lu, Bel? Buru-buru. Mata saya ngantuk, sepet nih. Udah ya. Yaudah deh, yaudah. Udah. Assalamualaikum. Udah, dia pergi. Punya duit 2.000, segera dipasangin togel. Emang apa dari tadi? Kayak minta moro dibagi. Gua kagak punya duit. Orang Gua mah kagak minta punya duit. Buat si Icang. Ya. Bukan begitu, orang enak. Kita mudah susah, masang-masang begituan. Iya kalau dapet, kalau kagak kebelangsak kita. Kita udah orang punya duit 2.000 bukan beli rokok, beli kopi. Kasih saya kayak begitu mah, buat jajan. Mau dipasangin togel. Hebat juga ini Bang Bilal, sekali masang langsung JP. Telepon dulu dah. Makanya Bang, jangan suka ngikut-ngikut masang. Segala ngikut-ngikut si Icang masang gituan. Jemlu, jemlu. Ya ilah, aja ngoceh. Suruh berhenti. Si Icang ini. Halo Bang Bil, Apa, Cang? nomornya tembus nih. Apa yang bener lo? Dapat 2 juta. Hah? 2 juta? Alhamdulillah 2 juta. Gua kebagian ini mah ya. Lalu lu yang alhamdulillah. Lah tadi mah lu bebacotan lu nyeramain gua. Lah emang Dah. Luar biasa. Kelihatan gua nih gocap-gocap cepema kali sama dia. Udah sana lu pulang. Gua mau ngambil duit dulu nih sama si Icang. Ya, pulang sana lu. Gua disuruh pulang. Tapi jangan lupa ya Bang ya. Ya, lu pulang aja dah. Buat juga Bang Bil ya. Cang, mana duit gua? Cari sama bini gua gacap. Iya lah. Nih 2 juta, hitung dulu, hitung dulu, hitung dulu. Wah, ada kebagian ini. Tuh. Lah. Oh, jangan pergi dulu. Nih, paling kopi dulu nih buat saya. Oke, Bos, siap. Bos. Siap, Bos. Ya. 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 Jangan lama-lama. Yuk. Wah, gua tembus 2 juta dibagi 75.000 doang gua nih. Tapi lumayan sih ini. Beli kopi lagi mah merokok. Bener. Apa? Ini lu. Ya, Kopi gua mana? kopi lu gua tinggal di warung. Nah, ini gua ke sono lu kemari. Parah. Udah salah. Kopi lu habis di pintu Bang Debleng no. Elah udah kopi juga, duit juga, parah banget tuh Bang Bil. Lama lagi nih fotokopi ini. Tunggu sini dah. Oh, emang enak banget kalau lagi banyak duit mah. Besok-besok mah gua mau masang yang lebih gede lagi. Kali be tembus. Ah, enak kalau lagi banyak duit mah. Hah? Buset dah. Ngapain ini mari? Gua pakai kemari lagi. Itu Ngapain duit lo? banyak amat. Gua menang togel. Minta dah. Ya ilah. Jangan. Udah sana lu. Sana dah, pergi dah lu. Cuma selembar atuh. Udah itu udah cukup. Ya, tambahin apa? Ya ilah udah lu pergi sana. Ya. Nah, Udah. lumayan kan. Udah. Abang bae dah. Aduh, buset muka gua main dicomot bae. Oh iya ya. Bukannya gua disuruh fotokopi sama si Icang. Ah, Ngomong-ngomong Bang Bil, lama amat gua suruh fotokopi ini. Orang beres ini mah. Blazer kamu jelek banget kalau nyuruh dia. Paling dulu lah. Ngapain? Tadi lu bilang gua suruh motokopi. Ya Allah, orang ade, orang abang. Maksud saya Bang, motokopi itu fotokopi ini bukan motoin kopi. Ah, lu bilang ada suruh fotokopi. Orang ade, orang abang sama-sama PA. Oh, seneng gua. Cang, ini fotokopinya gimana nih?